un grupo de científicos del Instituto de Tecnología de Massachusetts, o por sus siglas en inglés MIT, han convertido a las telarañas en música, creando una banda sonora, la cual los podría ayudar a comprender mejor cómo los arácnidos se comportan y se comunican entre ellos. Escuche cómo suenan las telarañas. Es curioso cómo se pueden obtener estos sonidos similares a los de una película de terror o suspenso, lo cual nos hace pensar si realmente es una coincidencia que relacionemos a las arañas con los sonidos tétricos. Lo que sí es un hecho es que las arañas tienen sensores vibratorios muy agudos y los utilizan para orientarse y para comunicarse entre ellas, por lo que al estudiarlas tendríamos una mejor idea sobre cómo podría conducir hacia el desarrollo de nuevas técnicas avanzadas de impresión en tercera dimensión. Información para Tercer Milenio 360.